Sa ka fèt an péyi-a, bèl bonswè manmay, sé épi anpil plézi nou ka risivrè anouvo Annick Charlec. Bèl bonswè. Bèl bonswè, Gisèle. Mèsi ankò dè vini jwé, paskè mwen ka kriyé sa vini jwé an jé épi nou. Wi. É sé an bèl jé souvni. An bèl jé, an bèl jé. A wi, sa sé an bèl jé souvni. Paskè anmizi anmizi, nou ka antré adan an sijé, épi nou ka pati asou dòt, paskè sa ka fè pati dè listwa, istwa ou, piskè sé istwa ou nou ka gadé, mé mwen ka sipozé kè ni yonndé manmay ki plis branché oswè-a, paskè nou di nou ké antré dan, apré Alo, dé péryòd konsa, kisa ki rivé Annick épi Jean-Claude. Mé avan nou rivé kisa ki rivé Annick épi Jean-Claude, nou ka rèsté dan Annick é Jean-Claude. Sé sa. Paskè sa rèsté tibren lanné, Annick é Jean-Claude. Plizyè lanné, sé plizyè lanné, mwen té ka di'w, sa konpliké. Wè. Nou té an jenn koup, an trè jenn koup, nou konnèt, nou té ni 19 an. Wè. Donk nou fè ich nou, nou té kèlkè lanné apré, donk an jenn koup ki pwopilsé dan la mizik a nivo-tala, donk mwen ka raplé kè Sentimental, sé vréman dé dizèn dè milyé d'album. Sé pa choz fasil, paskè nou pa té, nou pa té dèstiné a sa. Épi nou pa té paré, nou pa té pré a viv sa. Sé pa... Un jeu d'universitaire qui conduit à, plus ou moins, à un professionnalisme et puis à une gloire. Voilà, voilà. Nou pa té paré pou sa, paskè... La, sé té an ki lanné, la ? 87. Sa sé lé zanné 87, 90. Sa sé, là encore, alors on se présente en étant habillé et tout ça, mais je pense qu'on est déjà un peu fatigué de la pression. Parce qu'il y a une, Il y a une pression. Mé an présion, mé mwen près anvi di, avec du recul, abominable. Ouais. Autant le public nous a portés et nous a chéris, autant je crois qu'ils nous ont fait du mal. Déchirés. Parce que les choses, alors, nou pèd idantité nou. Ki Jean-Claude ki mwen, mwen pa té Annick, mé mwen té Annick é Jean-Claude. É Jean-Claude, wè. Sa vé di, yo ka wè mwen ka pasé, yo ka di, ay, Annick é Jean-Claude. Sé sa ki non fanmi yo. Jean-Claude, sé menm bagay-la. Ében, Annick é Jean-Claude. Et c'était de l'amour, c'était de la passion, c'était du fanatisme, mais en fait, ça nous a entamés, en fait. On était la, nou té ka fè kous, moun ka suiv nou pou gadé kisa nou ka achté. Nou pa té pé alé antré sinéma ansanm. Wè. Nou té oblijé mawon sé moun-lan, yonn ka antré, c'était compliqué, c'était compliqué. Et puis pour notre fils aussi, c'est une histoire particulière parce que an ti manmay ki ka lévé adan pandan lanné, manman'y épi papa'y ka rivé an lékòl-la, épi tout ti manmay ka kouri dèyè ti manmay. Annick é Jean-Claude, yo ka volé manman mwen, yo ka volé papa mwen. É chak lanné, lékòl-la, puisque... Mé tou piti, hein. Voilà, voilà, le petit Yannou qui avait 3 ans. Ouais. Il était, mais dépi tou piti, i lé fè mizik. Aussi. Donk, papa mwen té ka fè armonika. Donk, yo té ofè'y armonika, épi té la. I té sérié, hein. Té ka jwé armonika, sé gran té ka jwé, donk i té ka jwé. Épi li osi, i ka jwé. I té ka jwé. É donk, sa té konpliké pou an ti manmay, épi pou nou osi, pou nou, paskè fòk ou sirviv a sa. Fòk ou sirviv a présion fanm, madanm ki ka idéalizé an koup, épi ki ka pansé Jean-Claude ké konpozé ba yo, épi yo ké chanté épi Jean-Claude, oubien mwen. Ah, madanm-tala, oh là là, on sait pas, la pression était abominable. Et on a eu du mal, vraiment, ça a été compliqué, alors que ça té an bèl istwa de façade. Voilà. De façade. Mais le vécu intérieur pa té fasil. Impossible. Mwen près anvi di, pèsonn pa ka siviv a sa. Nou pa fòmaté, nou pa préparé a viv sa. An présion kon sa. Épi, mwen anvi di, épi tou sa ki ka dékoulé di sa. Le regard des gens sur vous, ki dévian, ki ka wè'w an manniè, épi sé pa sa ou yé, ki ka di dé bagay. Ki ka konprann ke... Voilà. Épi ki ka di'w, mé ou ni dwa aksepté. É sa vréman antamé nou, kwa. Sa antamé nou é a an moman doné, nou santi nou té ka pèd pié anlè koup-la, an fèt, anlè duo-a. Sé sa. Anlè duo-a. É sé konsidéré nou té anvi di sòti di duo-a ke le piblik té ka chéri, té lé, fòk nou sòti di sa. Wè. Fòk zòt té a limaj di piblik, an fèt. Pou nou viv, pou nou viv sa nou yé. Sa nou yé. É mwen ka palé di sa, Épi bokou de, mwen ni lenprésion di, ou ni pétet lenprésion ke sa klè, mé sa, sé dé bagay nou dékouvè tardivman. Pa ni lontan nou dékouvè sa, paske finalman, nou pa janmen vréman séparé, paske Jean-Claude épi mwen, nou sé frè é sè. Nou ka di ke nou sé dé âmes sœurs, nou ka viv, nou ka patajé, nou pa janmen déchiré kò nou, nou pa janmen rayi kò nou, mé nou té ni an fò bizwen, a an moman doné, de sòti chaken de, é menm lè nou sòti, nou té Annick é Jean-Claude, toujou. Annick é Jean-Claude. Ében, Annick é Jean-Claude, é sé té, nou mal jéré, nou mal jéré bagay-la. Sétadi ke lanmou-a té dépasé plis ki... Sé sa. Wi. Sé sa. Bokou plis. Sé sa, sé sa. Mé sa pa anpéché. Mé sé vré ke lè ou gadé, ni osi dé chanté ki té ka pèmet dé manmay ritrouvé kò yo osi. Sé sa. Adan sa zot té ka fè, sa zot té ka di. Donk, sé té osi an manniè pou piblik-la té tjenbé zot, kwa. Wi, mé nou dakò, en, é mwen ka rimèsié piblik-la ki pòté nou, paske sa enpòtan. Menm si an paralel, la contrepartie, c'était le couple qui ne survit pas à ça, mais le duo a brillé. Et le duo peut vivre encore ? Et a vécu. Non, le duo, moi je pense que le duo fut. Le duo fut. Et vraiment, c'est grâce à ça, gadé, Alexandre fè foto épi mwen toujou, jiska prézan, yo ka mandé mwen, ti, vini fè foto, Annick, es ou pé chanté, es ou pé fè an ti bagay ? Donc, ça veut dire qu'il en reste quelque chose. Mais le couple en a pris un peu ombrage, c'est-à-dire que le duo a pris le dessus sur la petite famille qu'on avait créée et on n'arrivait pas à, peut-être, nou pa alé wè psikolog pou di, voilà, épi sé vré, té ké ni an manager ki té ké jéré, an bagay kon sa. Non, nou pa té pé, nou pa té ké pé, nou pa té ké pé. Donk nou limité la casse, nou rété cordialement en relation, et plus que cordialement d'ailleurs. Mwen di'w nou sé frè épi sè, donk nou ka, mwen di'w nou sòti, nou té épi toutalè. Donc, c'est vraiment, c'est mon âme sœur et je suis son âme sœur. C'est ce qu'on se dit et ce qu'on a vécu nous appartient. Annick et Jean-Claude, c'est vraiment notre histoire et nous ne pouvons pas, nou pé pa kraché anlè sa, paske sé sa ki fè mwen, sé sa ki fè mwen, sé sa ki fè nou, mé nou sav ke le pendant té ni an kontreparti ki pa rivé, nou pa rivé. Voilà, ki pa suiv. Ki pa suiv. Voilà. Mé nou ké rété toujou adan sa, nou palé de la mizik, la mizik ki kontinié, épi dé tit osi, en. Wi, alò, sé vré ke té ni, sa ka fè mwen souri, lè zot fè Jagon. Opération Jargon, sé té prèmié album-la, en. Wi. É sa ka fè mwen souri paske Lapatè-a té di nou, papa mwen, té di nou, ka défann nou palé sa, paske sé sa ki trayi Jézikri. Ah bon ? Mwen pa té konnet sa. Sé té sa. Pa palé sa, paske sé kon sa yo trayi Jézikri. Mwen pa pa sav koté sa ékri. Alò, mé sé pou nou pa té palé sa. Ah bon ? Épi lè sa sòti an mizik, bien entendu, ke nou té ti manmay, épi, anfen, nou té ti manmay, nou té jenn, é nou di, mi chanté-a, mi chanté-a, papa. Épi i té la. Alò, istwa-tala patikilié, istwa Opération Jargon an, sé ke mwen té enmen jargon. Donk, mwen té ka palé jargon, mwen té ka, é Jean-Claude, lè mwen konnet Jean-Claude, Gwadloup, yo pa palé sa. Wè. É mwen té ka palé Jean-Claude, é Jean-Claude té fasiné. Mé fasiné, té ka di, mé mwen, èspliké, èspliké, alò èspliké. É Jean-Claude té enmen jargon-an telman ke i fè an mòso épi jargon. Épi an mòso ki ka maché jik jòdi. Wè. É sé vréman konsidéré, sé vréman, té twouvé sa èkstraòdinè. Ében, Jean-Claude, sé an moun ki trè sérébral, machin, ki di, wè, sé, épi i konpozé sa. I konpozé Opération Jargon é mwen ka pansé ke i fè sa pou kò'y. Pou i pé sa bien asimilé. Épi finalman, sa pati. Sa pati, é sa pèmet anlo moun konprann. Sa pati. Paske ni anlo moun ki pa té ka konprann. Donk, sé vréman an sans de une transmission. Sé sa. Épi an fòm d'édikasion sou an bagay ki ta nou, paske sé ta nou, sa. Sé sa, sé sa. É jòdi jou, lè album-la, prèmié album-la sòti, tout sa ki pa té enmen Santimantal té ripòté kò yo a Opération Jargon. Épi sé vré ke an tan-tala, kontrèman a dot album, yo té ka souvan pran an tit ki fa, lèrèstan yo pa té ka djè konnet li. Non, nou té ni kèlkèzen. Lavantaj lézot té ka tiré an album, sé ke té ni dé, twa. Pratikman tout album-lan, yo té konnet yo, kwa. Yo té konnet sé mòso-a. Wè, wè. Prèmié album-la, nou fè Tendresse matinale, kanmenm, ki maché anlo, épi Opération Jargon. Donk, kannaval, nou té ni Opération Jargon, adan sé swaré-a, ou té ni, épi nou fè Bon maryaj, épi Sentimental. Épi anlo ti manmay kiné osi. Épi Tendresse matinale, sé té vréman, donk, i té ni pou tous les goûts, pour les plus chauds, les plus doux, c'était l'âge d'or du zouk love qui arrivait avec des tempos très lents, lascifs, et on a donné dans ce zouk love qui a fait des belles, c'était vraiment une belle période pour nous. Alò, lé konpozision, sé zot té ka fè an duo osi ? Jean-Claude, alors Jean-Claude composait tout. Moi, je donnais des petites choses sur les lignes mélodiques et certains textes, je participais. Mais c'est Jeanne-Claude, en fait, le maître à manioc. Sé té li. Sé Jean-Claude, sé Jean-Claude. Épi mwen, mwen té dèyè ka suiv, ligne mélodique, texte, et puis tout ce qui est l'organisation, les contacts et tout ça, c'est moi qui prenais, té palé de lè nou alé chèché, kouman yo ka di sa, prodiktè, sé mwen ki pati. Sé, wè, sé métié'w. Sé mwen ki pati. Non, nou poko té. Ah, nou poko té adan, non, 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 non. É sé bagay lidè-tala, an fet, suiv mwen, an fet, sé pa. É sé li ki di mwen, paske sé té ké pou Jean-Claude, disk-tala pa té ké janmen sòti. Jean-Claude té ka fè sa pou le plaisir. Pou nou. Pou nou. Ah, nou di, mé non, mé a an moman doné, i di, wè, mé i pé té ké alé. Donk, mwen alé, voilà. Donk, nou té konplémantè, kèlke pa. Nou té konplémantè. É jisteman, nou konplémantè. Wè. É lè ou koumansé monté, ka chanté, wi, ou dan lé fet patronal. Alò, manman'w é papa'w ni wè'w, ni tann wè'w ka chanté. Wi, wi, manman'w osi. I té fiè. Alò, ah, dakò, mwen ka pansé ke sé vré k'avan, sé té an bagay difisil, an fi anlè podium, dé bagay kon sa. Papa mwen vréman ankourajé mwen. Papa mwen vini wè mwen. Mé mwen fè mizik épi papa mwen. Mwen chanté épi papa mwen. Papa mwen akonpanyé mwen, papa mwen vréman, é manman mwen osi. Yo pa janmen, épi le pwoblem, sé ke mwen fè mizik, apré mwen touvé an travay. Wè. Donk, sa pa anpéché'w. Non, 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 mwen té ja ni travay mwen, mwen té ja ni kay mwen, donk, pa té ni pwoblem, sé pa té ni an chwa a fè, épi ou poko fè ayen lékol, épi ou ka fè mizik, sé pa sa. Mwen té enstalé, nou té ja ni kay nou, nou ni ich nou, donk nou koumansé fè mizik. Sé konsidéré sé té an akoté. Sé sa. Sé té an ti bagay akoté, donk yo suiv nou. Fanmi mwen, frè mwen, sè mwen, suiv mwen, suiv nou adan sa. Wè. Alò, sé vré ke ou té ka di toutalè-a ke zot ped idantité zot, Jean-Claude Porlon, Annick Charlec. Sé sa. Charlec, nou wè, i pa koté Sen-Jozef. I ni dot, en, kon Hugues Charlec. Sé sa. Grégory osi. Ki kouzen'w. Wi. Wè. Wi. Ki dan la mouvans mizik. Lè zot té, mwen pa ka palé dé kouzen, mé zot lafanmi, zot té a uit, sa té ka rivé zot fè dé séyans de sketch, de... Mé jiska prézan. Lè ou ni uit ti manmay, sé an téyat, sé an lòkès. É lè mwen di'w té ni mizik an kay-la, épi nou té ka anmizé, blag é tou sa, sé pa, lè ou ni an fanmi a uit, épi ou ka ajouté a sa kouzen, kouzin. Alò, jisteman, alò, ni an Voilà, voilà. Ni an fanmi ki koumansé a uit, jòdi-a, zot ja sé an kouzinad, an dimi kouzinad. Kouzinad, nou ka fè dé ti kouzinad, manman mwen an mitan sa, paske manman mwen, sa ki enpòtan, sé ke yo lévé nou adan sa, le culte de la famille. Sétadi ke nou pé pa désolidarizé. Alò, mwen, éfektivman, lè mwen koumansé, mwen fè prèmié ich mwen, anfen, mwen fè sel ich mwen, dayè, an tet mwen, mwen té ké fè senk. Telman mwen té, sé té lafanmi. Mwen té ni an gwo, épi sa pa fet kon sa. Mé lafanmi, pou nou, sé an sok. San fanmi mwen, mwen pa ayen. Mwen di'w, pou travay, fok ou a lékout, é fok ou kouté lézot pou pwodui, pou konkrétizé pwojé. Ében, si ou pa ni fanmi'w akoté'w, si lè ou ni an lapenn, ou pa sa palé ba manman'w, ou pa sa palé ba fanmi'w, ében, ou pa ayen. É nou, nou lévé adan sa. Nou lévé adan la famille, c'est sacré. Wi. É si ou pa, dayè, manman mwen ka di sa tou lé tan, mwen pé pa ba zot ayen, nou pa ké kité tè, gran tè ba zot. Mé mwen ba zot lanmou épi lédikasion épi les valeurs de la famille véhiculées par la famille. É sa, sé ésansiel é mwen, man viv adan sa. L'office de tourisme, par exemple. Sé kon an fanmi. L'office de tourisme, fanmi mwen pòté mwen adan l'office de tourisme. Prèmié fan l'office de tourisme, sé té fanmi mwen. Ka òganizé bagay, kay manman mwen, yo té ka kolé, sé yo ki té la. Ma famille, c'est vraiment l'essentiel. Et dans tout, dans tout, en fait. Alò, sé vré ke jòdi-a nou ké kité kò nou, patikilièman, sa sé an mòso ba Manuela. Ah ! Paske Manuela enmen anlo mòso-tala, Manman lanmou. Ah ! Piske ou ka palé de manman. Ah, wi, wi, wi. Manman lanmou. 1993. Wi. Ah wi, bel, bel, bel tit. Voilà. Manman lanmou, nou ka kité kò nou épi sa, épi dèmen nou ka rijwenn asou, ében, nou ka palé de lanmou, lafanmi, yich ou. Ében, nou ka osi palé de gason, en. Wi. Sé kay pou dèmen si Bondié lé. Pa ni pwoblem. Alé, Manuela, tala sé pou ou, épi ba tout moun ka gadé nou, Manman lanmou.